Hola a todos y bienvenidos al canal. En esta ocasión vamos a ver cómo purgar una cafetera Tassimo Bosch. Si ves que tu cafetera tira poco café, sale aire o incluso tiene poca presión de agua, lo más probable es que necesites de purgar tu aparato. Así que en este vídeo vamos a ver cómo se hace. Entra a turrecambio.com, la mejor tienda de recambios de electrodomésticos. Por el motivo que sea, nuestra cafetera se ha llenado de aire y sale poca presión. Entonces, ¿cómo se purga? Es muy sencillo. Vamos a necesitar, primero, vamos a llenar el depósito de agua. Nos aseguramos de que colocamos bien el depósito. Vamos a necesitar el TEDx de limpieza o de descalcificación. En caso que no lo tengáis o lo hayáis perdido, os voy a dejar el enlace en la descripción del vídeo por si queréis comprarlo. Colocamos nuestro TEDx. Acordaros, se coloca así y el código de barras debe de quedar hacia abajo. Dejamos que se asiente, no hay que hacer nada de presión. Bajamos la tapa. Colocamos un vaso y pulsamos el botón y la cafetera va a empezar a purgar el aire ella sola. Si no colocamos bien el TEDx, la cafetera no sabe qué tiene que hacer. Ahora sí, nos esperamos un minuto así aproximadamente y la cafetera va a empezar a purgar el aire ella sola. Nos esperamos. Ahí ha terminado nuestra purga. Este proceso de purga lo podemos repetir las veces que nosotros queramos. No hay ningún problema. Si tú ves que empieza a sacar poco agua, empieza a purgar el sistema las veces que haga falta. Y así es como se purga una Tassimo Bosch Style de forma muy rápida. Espero que te haya servido de ayuda. Cualquier duda que tengáis en los comentarios. Y ya sabéis, si necesitáis un recambio para vuestra cafetera, en encuentraturrecambio.com vais a encontrar todos los repuestos y accesorios que necesitéis. Nos vemos en otro vídeo. Entra a turrecambio.com, la mejor tienda de recambios de electrodomésticos.